Oh, kan nika tiang brengsek. Kita jadi kan balik rumah saya teles. Kalau kaos batik saya. Oh, yang nunggu. Kuda, tapi kuda bohongan. Itu namanya kuda. Wah, né undén-undén alas né. Beli Ratu. Lah, ya. Lah, apa? Ané apa né, Tut? Dadi aku ana donya. Wah, ternyata donya né, Tut. Aduh. Titiang dedari. Kéné ngomong dedari, kéngkén dedari. Héi, sing ja dedari né. Tut, sing dedari sing né. Apa né? Dedalu. Ah. Dedalu né paksi, oh. Apa paksi itu, Min? Mana? Woi, ya, tumben lego donya orang raga jadwal, no kan? Bas tumben uling duang tiban sing medal-medal, ya. Lagi cara alu dadéné sih. Cara cumplé ageng dadéné sih, adi kok kéné dadéné tekan. Ya, bang sing bocor yang bebayar. Nah, bener. Bang, ya, kiat apa-apa. Bener, bocor bener, ngelah bener. Aduh. Apa nang cocok, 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 gitu, cocok. Inggih. Cocok, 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 cocok. Kenalin. Oke. Ya, kok ada buktinya. Cocok, cocok, cocok. Kéngkén, kéngkén. Contoh tuh pokoknya. Ah. Maksa nak ba mau vaksin, pang dua né mirip cepuk sing tan mau vaksin, yang kéné-kéné foto. Wéh, vaksinné jejeh aja ya. Gitu. Corona apa, Blé? Bener kok kanti samrah, ini jenang, né. Om, Nen, om, Nen, om, Nen. Oh, lakar jenang, ini, nah. Aduh, lah. Lihat kulit jeblak-blak, ini, Bin. Oh, aduh, lah, lihat tuh, ya. Om, Nen, aduh, om, Nen, aduh. Nen, Nen, Nen. Iwa tukang traktor iki sih. Ya, iwa sih. Ini cuma ada traktor di rumah. Wéh, dia mau wiwa-wiwa main sing tadi. Medot, kenapa? Wéh. Iwan rago dikelikin lu. Wéh. Wéh, dia tukang amandut, eh. Tukang traktor amandut. Tukang traktor. Tukang traktor. Wéh, wéh, nak raja, jani raja. Malu, malu, malu. Ini setengah, ini ngoyong. Yang awak apa sing kena apa, beli petang ini ngoyong. Ini galang. Wah, sekarang tukang traktor ini. Yo, oh kan. Ini galang, ini itu sing kena apa? Mimi Ratu, dan pisan merasa balik rumah, sing keles, anu kaos batik saya. Oh, udah nunggu kasut. Kéngkén panitia udah nyebut begitu. Tuh, celana traktorné nu ngatut. Tuh. Wéh, nak raja, jani nak raja, bin manis tuh, dadi raja, dadi sengkek, ya. Raja, raja apa? Raja yang, oh. Oh, gitu. Oh. Eh, nah, ini kan dia ini mensuk itu. Kan bang barang tuh. Jejeh ngadung beban ini kan tuh. Sing, kan jejeh ngadung beban itu bisa aja toleh. Né dong nguyut, wo, dong nguyut, wo. Ya, wéh, beban kamu mau kudu main awaknya. Nggih, bareng, bareng, bareng. Boleh, boleh nanya mau, patuh. Dia mau kaos batis, lah, mau yang pergi no, sing ngerti, wah, bener. Sing nyeselam, makan batis nih. Inggih. Blau. Onyang, onyang mau kasut pergi no, né, nak toleh pergi no, nih, dini, wéh, main lu, dini, toleh. Kan nak, main lu toleh. Pergi no, né, tawang, min, onyang. Min, inggih. Batis ni ras selam. Oh. Lain ke blau. Hah? Batis ras selam. Sing dawan, sing selam adané. Apa? Apuk. Beneh né yén bang igal lus payah onyang né, onyang sing misi apa? Oh, mai to. Yang manus, iya, ngangon oli yang manus. Oh. Iya. Oh. Nih, ngapun nih, Mas, ngapun nih, tuh. Oh, ben po, ben po, ben po. Bang sing ulah petauin lah. Mai, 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 digalang, digalang. Mata dia nak agak berawung ini. Jemput lu. Bang lah, mai batis, batis ya, batis. Peninggal ke kaya, bibir ke kaya. Batis ya. Eh, nyai nolih. Engkén? Ini si kauh. Engkén kauh? Batis pragina. Batis pegawai. Betul. Ané si tengah. Si tengah. Batis dalang. Batis dalang. Ané si kangin. Batis mahasiswa. Mahasiswa. Ané ngedéng lantas batis cang ajak batis. Oh. Edéng. Edéng, edéng, edéng. Batis tukang traktor. Batis tukang memulung. Maseka tukang traktor ajak tukang mulung. Berarti anak ini dong. Jalan bengkah betén biu. Artiné? Artiné gumi ningah ajak biu pegawai ada, mahasiswa ada, tukang traktor ada, tukang pulau ada, terus gitu pulau. Dah, tawang ki. Apa mawinan né kajak mai? Ada kita. Masalahné, 6 bulan yang lalu né ben traktor di Modau. Ah, né ben traktor. Penyuang. Uma dauh ijo koné kenyat aja nih. Hah? 6 bulan korang. Oh. 6 bulan yang lalu. 6 bulan. Oh, ada nak. Agat ya ingat. 6 bulan traktoran. Nggih. Kemudian kok dong Covid dah. Ada yang cang maya. Ganti mau belolang, nas kurang ya weh. Semuanya. Ngangah sih, Bro. Ati ngangah, kéngkén maksudné? Wéh, ada nak ngangah, maya. Sing, sing kéto doang kita. Pemalu nang nyuang baas pikul. Mara kan traktor wah duang kebeh kan nu lebihan. Lén traktor to. Wah. Ingat, ingat, ingat. Mah, nyuang baas tadi, mah. Ingat, ingat, nak nyuang baas. Engkau anu ini, anu. 6 bulan to liun pakeluané. Baas apa ketan kejuang? Awan. Angkané cang nyuang baas, nyuang pikul to wangi. Engkén? Beno bangkungné manang bibitné secat. Wah, bangkung ni. Ini man, man, nyuang panak bangkung, man. Eh, man, nyuang panak bangkung. Dima baru dadi bangkung, dima beling gedé bangkung, eh. Buang ben kini yo. Ma, ket kepanakné sing muliang, oh. Beli ot, bemayah, beli ot, itu sing bangot. Bangkung ni bebeling ket kepanakné juang, oh. Oh, agak jadi kalih ya, mai pengingat kan utang ya, nu dini, dini, jo. Eh, bayar utang, eh. Awak sombong ngomong. Engkén? Yén bo sing laku terus alih mai jak abo baramo gitu. Ya apa cang mas ni? Mau tempo nak kono naik gangguan yén dia nu bayu lah kucing itu tak bodoh naik cang 200 ya apa cang mas ni? Bo lantas, bo lantas pemayah beli not, udah sing uliang bangkongé. Bupati. Wéh, Om, Om, saya nak bingung sebenarnya. Apa? Jadi orang ini nyingkat kesunin okel bersimpan di petau kan lagi. Eh, muncul menang ke kelikian. Wéh. Engkén? Harus yang boleh puisi diajak. Engkén? Ida nak makelung ada boleh mico-icoan, aduh, kok ada yang ngundang, ada yang Pas yang bocor, ngantosan. Eh, jenang ini kata-kata ini cara bocor curak nih. Kemelang ini mau kene nih. Nah, aku kadang cang udah ke juno cang pergi no cang nyai nah. Oh, iya? Respon kedes. Wéh. Dek, Mbak, Mbak, asik tadi. Eh, gini, gini, gini. Ajar, nah, bo, dua tiban sesuatu sing dan meja ikon. Jadi, mau ibu lalu jawab. Ada suatu permainan. Permainan asik sekali. Orang naik kuda, tapi kuda bohongan. Itu namanya kuda lumping. Naik kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping. Gua apa, eh? Gua tadi kuda. Naik kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping. Enggak, enggak, kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping. Jadi hati, semua. Wéh. Ai ngai kan apa ya nak tenget, kan kemih nanti mana dia, amah dia. Para jumahné gedé sing genah ini. Jero nak istri nawak titiang. Jero, jero nak istri nawak kan nawak titiang mataken. Sapasira nika panggih. Sapasira sujatiné anaké buka jero? Jadi apa takut? Culak-culik dia nak rapi di sukunya dong, Bang. Ini, ini. Mangkin, mangkin dumun. Nggih. Wah, turah tiang beli kandruh ring sikian tiang, mabeli tiang ring beli. Ada semua beli. Ané kena bandang inget beli sampun ping tiga mriki ngenah sikian tiang. Nggih. Dong kena beli déwa. Dan kena ban ngelengan niki. Melen-melen terus tepuk lah. Sakéwala sané dumun titiang setata gampang nagingin pinunas beli. Reh tiang kantun takut kapining ibun tiang. Nggih. Dong daden di déwa, nyén sih? Tiang sané mawasta Diah. Nyadar. Wah, ajak ngitung Diah Mayawati di tiang. Oh, Diah Mayawati. Sing Diah Mayawati, Diah Maya Dewi. Oh, patuh, patuh. Cak ajak ngitung satua pulas. Tadi gede-gede Mayawati, Maya Dewi, yang penting. Oh. Ini apa boleh kan orang? Tunggu kena. Men juga sing malu nang beli mai déwa nak gedé nang bendek mokoh hang molah. Oh, kan nika tiang mencret, beli. Oh. Begitu jadi biang ini, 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 biang yang ada mencret. Apa awinan tiang nyeniin beli bang datah. Ah, bang datah. Sakit atin dia beli dan sida, aduh tiang aduhan. Ané ngawinang apa? Iban ipun tiang ngangguang kita. Yeh, ipun. Sira ja ané ngemes sikian tiang anggon tiang rabi. Apa buin bagus cara beli? Jak mati padem beli. Dadéné sahanané wong laki ané kang ayun ragané déwané. Nggih, sayuwakti sampun akéh, raja mriki akéh mati, segek mriki akéh mati. Itu yang beli, oh. Jak mati. Man maka sujatiné jani kéngkén kayun ni déwané. Yén ada arsan beliné lakar ngarsan, bau koda ni déwané, man ni déwa kéngkén. Kéngkén kayun ni déwané. Niki sampun jantos tiang raos beli. Nggih. Yan jati beli tresna ring sikian tiang. Sing nang kayun beli. Kéngkén nang beli mangkin ngantuk. Makaten ibun tiangé. Beli mangkin aturan tiang. Oi, déwa jeg gelah carya, yén ibun di déwané rasa beli dong kéto deh. Yan titiang ngamanahan beli. Yan banggiang dan niki ring jagaté ibun tiang sué nyenang kadi asapunika, putung minakadi titiang bénjangan. Iya, beli sedang memargi dados. Yan kéto majantosan juahi déwa. Nggih, memargi, memargi akan Palungguh Ratu titiang nggih. Depang beliné mupatén, palinggih di déwa dané ati. Yan kadi asapunika ledang beli niki ring siwa duara titiang kenah. Titiang ngatur wicara puniki ring beli titiang wantah nyantosaken. Lawan kami déwa. Lawan, lawan, lawan. Nah, jodoh. Ya. Saja nak rua bineda di jagat iki kadi salah. Nggih. Ada ané luung, ada ané mautama, ada ané masih ané ngawinang piuta. Nggih, sayuwakti Ratu. Né jani ada nu né nyak lentor, biang, iya, di Diah Maya Dewi. Lah, panak mundur tenget saja. Tenget saja. Nyén jang lemes sing panak né, jang sing marah. Ker matiang. Matiang, oh. Coba jang ngangguang kita, kadang dadi nak lingsir, mangkin sampun api antuk jang masak kita. Matua matiang kita kan pelih nika to. Né jani kéné. Sing anaké buka gelah lakar majalan to. Terus kita Sosot kagungan gelah yan kanti gelah nuunang tangan gelah kal merasta ya kalika maya. Adi jani ada pangapih gelah, ada mahapatih gelah. Cai nyén menakin apa gunané gelah, gelah mahapatih, apa gunané gelah, gelah tabeng bujang? Nggih. Tabeng bujang mahapatih dini urip. Duh, urip jani nyih ngayang kéngkén ya kanah ya né. Nu deh ya syuting deh satya tekén gelah tekén kagungan Prabu Wedini. Nggih, betul. Adi kéto jadi cai, nah, aturin Ida, apa maksud dia ikan itu kaya Pak? Terus, nggih. Ya, adi kéto, jeraga kalih, jua panjatang, sira kemenyan.